Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen social media chetai along Rest in Peace pu ketok aputhak pherangke atum aphan kephapon. Lasonsi kedamtang Arkoi niphai 6 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ahin pen pherangke kephapon nangkok atheke kedamtang niphai 5 arni APHLC klembang Law Secretary Samson Teron social media ahongjai along Rest in Peace pu ketok ajok lapen alangli karkli kaphejo atum aphan kelangrem pen Rongker arnisi alangli laso aputhak social media ahongjai along post lo. Halapu KKCA kongchunbang Wilson Tisso pen pachini alangliphan nithom an apor pipo, jongsi alangli nelitum KKCA asong athengno diya chohanghe te non hetjong kangpupon District Council Court along case kipilo pusi alangliphan pherangke abitung athengno nangpachinidun. Tangte alangli kaningje alamthe le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Kardom, pini nelitum tongsekot pen pherangke atum aphan nangkachohang abang lapu helo, nelitum ning dukpik an. Athema atumi hetjong nelitum than thili kachepame along Karbi arat hako pirthe kangduk pen arkli don suri arnam pharo nangkesun ahut pensi laso rong rengsang pen aphrang hadak arnam pharo atum pensi Rongker rong-op kevang hako ahut pensi nang arkli bom vangbom, nang arkli bom vangbomsi pini an ta nang arkli bomlo. Ta lason karkli bom ahut la-an nelitum ning arong aje arong suri rup suri nihang nijang nirep nitura Karbi anta si arkli bomlo, tumi ke kadokave ta arkli petlo. Si laso karkli along inut APHLC Law Secretary lo, alangli ke law si kacharli ta kacharlilo, Samson Teron akehai ketok abangke Rest in Peace pusi ketok. Alangli aphi ta kachepakeng aphan bor-i-olo, edit alang methang ako che-edit thulo seta inut kethekser abang, alangli party kasolai abang pulotangte lapuson Rongker arni theklor abangke Rest in Peace pu abangke tok nangne. Lasi lake nelitum ning dukpiklo, nelitum KKCA, Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nelitum along alangliphan nelitum nithom an apor pipo pini pen, jongsi nithom angbong jongsi alangli nelitum KKCA along vang pen diya nangchohang aphan vangve pulotangte nelitum Karbi customary law ingpupon-etlo pini. Lasi ladak Karbi customary law along ta nelitum alangliphan lamhoi pinangkokpo. Lapen lake nelitum chot le kehang kali, Kara atum dolang, Kra atum dolang, lapen kaprek kaprek lason Hemphu Mukrang, Rasinja asong, son Karbi Honghari Amei, nelitum chelangpet pensi nelitum lake ingsaiji alang, alangli kopi kamatha dam pensi Rongker arni chinilor le laso Rest in Peace pu alangli laso word abang ketokdet ma. Lake chokche pik hangjanglo, lasi nelitum ke lake asap uta diya un-e, nelitum alangli nithom apor kepi ateng pen vang nangpo KKCA along lalo jo. Si non abang meiphu le paningje na. Lalo alamthe abangke nelitum ta la media kadokave mate la Facebook kadokave nelitum ta langkri bom. Ta kemesenji aphansi nelitum ta kamatha. Monit ke kaprek kaprek adhorom mate anim dopo. Seta laso anim angbong chipu nangne, nim ke kemesen ahormu arnam arni akam pina. Lasi karkli kaphejo arni ta la Rest in Peace pu nangketok do abang chokchedetji. Lasi nelitum Kurusar Amei neli meiphu pen ta alangliphan sodak pensi pulo, de alangli non nithom angbong, la non nelitum akongchunbang kipu atengsi nithom angbong thang alam alangli ladak akimi tokte mate nelitum aphanta thang alam ave pulote dak pini customary ta kangpulo, ladaksi nelitum law pale chengpo pusi alangliphan abang pachinilo. Pachini alamthe la-an vel non. Alangli ke ketoktok delo, mistake lo pusi kuaso. Mistake kali la. Alangli inut loyal, inut akethe, inut akesar pulotangte lake ladak kapholaji alam ave. Lake diya un-edetji lason ke. Lasi alangli jongjung sitame nelitum along vangsi nangchesikar nangkokpo. Kechokche pu ta la Facebook pen akam chokchedetji. Nelitum abangke Honghari mate ilitum anim atengsi kecheklem dam. Nelitum Kurusar atum ta karkli kaphejo anut kaprek adon kaprek, anim kaprek, aron kaprek aphan nelitum pudamde. Kadokave ta arnam isivetlo, nangtum ta arnamlo, nelitum ta arnamlo, chipu nangne pusi nelitum kaiketa laso alam abang thanponverlo. Lasi arnam aphan chobairi, lapen tirim aphan chongthuri pu alamsi nelitum kaita enponverlo. Chobai nangne, si chokai nangne, Karbi hiyan ta pu alamlo. Lasi neli La-an pachinisi neli ahin tangkok lo.